Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Lendi 15 Zanvye. Dan bilten tanto, avoka Alexia Amesbury ki'n tradwir sapit 3 Konstitisyon an Kreol, i dir ki i enportan ki tou Seselwa i konnen e konpran zot bann drwa imen e laliberte fondamantal. En group ners, ansenyan e cabin crew i parmi bann dimoun ki pe ganny formasyon pour travay avek bann dimoun ki annan problenm drog. Moris lo leta alert, la ki siklonn Berguitta pe apros sa zil. E reprezantan Nor e Sid Kore in konmans kozri pour Nor Kore kapab partisip dan Zwe Olenpik Liver ki pou fer Sid Kore byento. Bilten an detay, i enportan ki tou Seselwa i konnen e konpran son bann drwa imen e laliberte fondamantal. Se avoka Alexia Amesbury ki'n dir sa dan en interview letan i ti pe koz lo sapit 3 Konstitisyon ki in tradwir an Kreol an kolaborasyon avek Madanm Lorena Barbey. I dir ki menm si nou'n ariv an 2018, i annan en mank ledikasyon parmi popilasyon konsernan Konstitisyon pei, e se sa rezon ki'n pous li pour fer sa enn travay. Enn bann drwa ki i dir ki Seselwa i merit konn plis lo la, i drwa laliberte e sekirite personnel. Sapit 3 Konstitisyon Repiblik Sesel i kouver tou bann drwa imen e laliberte fondamantal. An tou, nou annan 14 drwa sivil e politik e 11 drwa sosyal e ekonomik. Dan premye parti, lartik 15 i koz lo drwa a lavi. Sa i en drwa ki tou dimoun i annan e i nou premye drwa. Avoka Alexia Amesbury i dir parfwa i annan vyolasyon sa drwa par Leta, par egzanp, ler en prizonnyen in sove e i ganny touye. Leta pa pou entansyonnelman vyol ou drwa lavi. Avoka Amesbury i dir ki pa tou Seselwa ki azour avek Konstitisyon pei. I dir in remarke ki nou'n ariv en letap dan devlopman nou demokrasi pour ki Seselwa i fer son gouvernman rann kont. Madanm Amesbury in deside tradwir sapit 3 selman nou Konstitisyon, non pa lezot seksyon, akoz sa bout dan Konstitisyon, nou drwa fondamantal e laliberte pa pou sanze e i reste parey. Souvandfwa, serten sa bann drwa i ganny abize san ki nou konnen. E pour ou kapab fer ou gouvernman accountable, ou bezwen konnen kwa ki ou kapab fer, kwa ki ou pa kapab fer, e ki devwar Leta kont son bann sitwayen, e ki devwar sitwayen traver lezot sitwayen e traver son gouvernman. E pour mwan, i ti enportan ki Seselwa i konnen e i konpran son bann drwa imen. Personn pa'n zanmen fer zot konnen ki annan sa bann drwa dan en langaz ki zot kapab konpran. Kanmenm si Konstitisyon li menm i dir ou ki ou bezwen fer sir ler ou pe dir dimoun son bann drwa, i bezwen dan en langaz ki i konpran. Zanmen sa in arive isi Sesel. Se pour sa rezon ki mon'n war li i enportan ki nou konn nou bann drwa dan en langaz ki nou kapab konpran. De drwa ki avoka Amesbury i dir pe ganny plis abize par Leta, se drwa laliberte e sekirite personnel. Sa i konsern kwa ki arive avek en sitwayen ler i ganny arete par en zofisye lapolis e ganny met an detansyon. Gard li menm pa konnen ki ler i aret en dimoun oubyen i detain sa dimoun, ki sa dimoun i annan kat drwa. E si gard li menm i pa konnen ki mannyer i kapab enform bann dimoun zot bann drwa. Par egzanp, i enportan, konman lapolis i poz lanmen lo ou pour aret ou, i dir ou pour ki rezon ki i pe aret ou. I enportan ki i dir ou, ou annan drwa annan en avoka prezan pour ganny lasistans. Lapolis i bezwen dir ou ki ou annan en drwa pour reste silans, pour pa donn okenn statement. E egalman, lapolis i bezwen enform ou tou sa bann drwa, ou annan kat drwa. Ou ganny en drwa pour ganny enformen sa bann drwa tou anba lartik 18(4). Drwa propriyete anba lartik 26 i en lot drwa dapre leksperyans Madanm Amesbury, ki sanmenm sa drwa ki Leta in vyole dan lepase e pe kontinyen vyole aktyelman. I dir ki si Leta i antre lo zot propriyete, Leta i bezwen donn zot en konpansasyon baze lo pri marse aktyel. Par egzanp, dimoun i annan later zeritye ki Leta in deside en bout sa later i tonm dan en rezerv. I zis dir ou sa bout later in ganny rezerve as a place of natural beauty. I pa donn ou konpansasyon. I sipoze donn ou konpansasyon. I pa kapab zis antre lo later, deklare ki sa i pour Leta san donn ou en konpansasyon. E pa zis sa, i annan plizyer dimoun dan lepase, e menm ozordi zour, Espesyalman mon pe koz lo La Digue, akoz La Digue pa ankor ganny adjudicate. Zot pa ankor fer sa legzersis pour determinen lekel vre propriyeter bann bout later lo La Digue. Dan sa Sart Drwa Imen e Laliberte Fondamantal, lartik 40 i koz lo nou devwar e lobligasyon fondamantal konman en sitwayen. En group ners, ansenyan e cabin crew i parmi bann dimoun ki pe ganny formasyon pour travay avek bann dimoun ki annan problenm drog. Sa formasyon ki'n konmanse ozordi kot lasal konferans STC, in organize par Lazans Prevansyon Labi Drog e Reabilitasyon, i pou dire pour en semenn. Sa group ners, ansenyan, travayer obor avyon, zot parmi bann partisipan ki pe swiv sa formasyon ki Lazans Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon pe organize. Bi sa formasyon se pour montre sa plis ki 25 partisipan fason pour aprose e pas mesaz avek sirtou bann zenn ki pe servi drog. Nou pe train maximum dimoun posib ki nou kapab pour travay konman bann peer educators avek bann marmay ki deza pe ganny afekte par sa problenm drog. Ler ou koz avek bann marmay ki'n pri dan sa fleo, enn bann larepons souvandfwa zot pou donn ou se zot dalon ki'n fer zot teste frekantasyon, etsetera. I kler ki peers, zanmi, i annan en gran rol lo devlopman psikososyal en zenn. E souvandfwa, bokou zenn i vin sa ki zot vini an rezilta bann frekantasyon dan zot kominote. So ki nou pe fer, nou pe train plizyer zot, plizyer dimoun. I annan ki ti pe servi eroin avan. I annan ki fer lezot kalite travay, me ki annan leksperyans avek travay avek bann zenn. Ekip zot, donn zot sa konesans pour ki zot kapab lo kominote, koz avek sa bann zenn, ankouraz zot pour vin pran tretman, ankouraz zot pour anmenn en kalite lavi ki pou permet zot reste an bonn sante. Par egzanp, ki mannyer pour protez zot lekor kont epatit C, kont sida, e lezot maladi ankor. E an dot mo, se train en group zenn ki pou al lo kominote, dan kominote, avek bi pour esey sanz latitid e fason vwar e fason fer zot bann zanmi dan geto. Parmi bann partisipan ki pe swiv sa formasyon i Shirley Cecile, ki pour 10 an son lavi in servi drog. I annan en an depi ki in aret servi eroin e i lo progranm metadone. Konman parti son formasyon, Shirley pou bezwen retourn dan bann landrwa parey kot bann dimoun ki lo drog i frekante pour li koz ek zot, donn zot konsey e pran swen avek zot lekor. Ler nou vin isi la, nou annan nou bann kit, nou apel sa bann kit. Nou met bann koton, bann delo, bann keksoz ki pou ed zot. Nou pou eksplik zot, i annan bann pti detay lo en pti papye, nou pou eksplik zot bann harm reduction, bann keksoz ki mannyer pour zot servi zot sereng in a safer way. Servi zot sereng dan landrwa prop, pa bezwen servi li dan landrwa sal, pa bezwen sanz sereng ek kanmarad. Bann keksoz kot fodre zot ale ler i ariv zot en problenm, akoz i annan bokou keksoz ki zot pa konnen. OK? Apre ki nou fer ankor, bann ki anvi sorti dan sa lavi drog, nou pran zot detay, nou anmenn zot kot Victoria House, la ki nou relate avek nou dimoun pli o ki nou, pour fer zot detox. Antretan, i annan Komisyon Global pour Polisi Drog, i en board ki son sekretarya i baze Genève, Laswis. I anmenn ansanm dirizan lemonn e entelektyel, ki'n dir ki bann term ki medya e dimoun ki fer desizyon i servi ler zot koz lo bann dimoun ki servi drog i negativ e i anvoy en mesaz konmkwa sa bann dimoun i fizikman enferyer. Alors, zot pe konsey medya, dirizan politik pour sanz lafason ki zot refer lo dimoun ki servi drog. Par egzanp, olye dir en abizer drog oubyen i abiz drog, plito dir en dimoun ki servi drog. Olye dir en adik, ou dir en dimoun ki depan lo drog. Sa Komisyon Global lo Polisi Drog i osi pe demande ki nou aret dir pe konbat drog oubyen lager kont drog, me plito dir en progranm pour adres sa sitiasyon oubyen pour zer sa sitiasyon. E olye dir en ansyen adik, i preferab pour dir en dimoun ki pe rekipere. I enportan akoz fodre nou konpran ozordi lafason ki bann terminolozi i ganny servi, i met toultan blanm lo sa viktim. OK, sa i en droger, sa i en adik, sa i en, ou konnen, lobzektif bann nouvo terminolozi, se pour fer dimoun realize se problenm avek en maladi. Ou konpran mwan? Problenm avek en maladi e ki sa viktim i en viktim e ki nou, nou bezwen pe target en maladi e non pa pe ziz en dimoun. Ankouraz plis zenn pour swiv en karyer dan lekonomi ble e pour zwe en rol pli aktiv pour devlopman dirab pei, i de pwen for ki'n sorti dan rankont anyel lorganizasyon SIDS Youth Aims Hub, SIA. Sa lorganizasyon i dir ki sa lannen pou annan en trwazyenm group zenn ki pou swiv sa progranm travay dan sekter lekonomi ble. SIA pou osi konmans serten nouvo proze sa lannen. Lorganizasyon non-gouvernmantal, SIA, SIDS Youth Aims Hub, i ankouraz bann zenn zwe en rol pli aktiv dan devlopman dirab pei. Pandan lannen 2017, SIA in fer serten travay pour ede protez lanvironnman pei e pour kit li prop. Pandan zot rankont anyel kot Konsey Nasyonal pour Lazenes English River, bann manm SIA ti pe koz lo bann proze ki zot in fer pour protez lanvironnman, tel ki sa kanpanny pour ban sak plastik dan pei, ki ti vin an fors an Zilyet lannen pase. Shantana Barbe, prezidan sortan SIA, i dir ki i vwar ki dimoun pe konmans abitye avek bann nouvo sak plastik ki napa en move lenpak lo lanvironnman. Konmsi i annan lentere lo dimoun pour zot pran zot reusable bag, zot anmenn ek zot dan laboutik, konpare ek avan ler bann ti vini, ou ti war en gran laliny devan kontwar kot dimoun pe konplenn napa nanryen pour zot met keksoz ladan. I annan ledikasyon ki konmsi ki'n antre dan nou, ki nou kapab provide en alternativ. Even menm si i annan landrwa ki mon tande, par egzanp, ki zot ankor pe supply plastic bags. Me selman mon war i pe al ase ok, i en first step, i pa ankor fer en an. Mon war dimoun pe adapte, pe korpore, even bazar, war zot vin ek zot sak pour zot aste zot keksoz. Pandan zot rankont, SIA ti osi anonse ki sa lannen, trwazyenm edisyon progranm travay dan sekter lekonomi ble pour bann zenn i sipoze konmanse. Sa progranm i donn sans anviron en trantenn a karantenn zenn pour travay dan en landrwa ki annan pour fer avek lanmer pour 2 semenn. Par egzanp, kot gard lakot, lo bato ouswa lo por. Apre, anviron en 12 zot i ganny swazir pour al 2 semenn Moris. Laba Moris, zot konn plis lo fason ki Moris i servi son bann resours dan lanmer. Anya Marengo i en zenn ki'n fek sorti Moris anba sa progranm. Mon ganny sans al kot liniversite, e kot dan liniversite nou'n fer nou lavwa tande. Nou'n aprann bann course ki ti pe ganny ofer, but ti for about oceanography, bann keksoz koumsa. But Sesel, mon ti fer resorti en pwen ki we are more into the conservation process. This is what we need to do. This is what the world needs to act on, about conserving and preserving what we have now. Carl Sibel, ki nouvo prezidan SIA, i dir ki pour sa lannen sa progranm i sipoze konmanse an Zen ouswa Septanm. Ler zot sorti dan sa progranm, zot annan plis work experience, zot in ganny sa eta, zot pa'n zanmen ganny sa leksperyans pour zot travay, zot dizin lekol. So, i en bon loportinite pour zot. E apre, i fer zot konnen ki, i ed zot fer zot desizyon pour konnen si sa i sa ki zot anvi fer dan zot karyer. I donn zot en pti avangou avan ki zot deside formalman ki zot anvi fer dan zot lavenir. E pour sa lannen, bann manm SIA i dir ki zot annan plan pour entrodwir nouvo proze. Shantana Barbe i dir ki sa i sirtou bann pour ed zenn zwe en rol pli aktiv dan devlopman dirab pei. Depi nou'n konmanse, nou toultan sey nou mye pour anmenn zenn COP, United Nations Conference on Climate Change. Lannen pase nou ti anvoy kat. E as a continuation of nou commitment dan sa domenn, nou pe fer en proze kot zenn i ganny train pour zot track kwa ki gouvernman Sesel ek sekter prive pe fer pour achieve NDCs ki gouvernman Sesel in reach dan zot bann konferans ki zot in ale abroad. E an zeneral, ki linisyativ ki pe ganny fer pour nou adapte e kontinyen konbat sanzman klima Sesel, pour fer li vin en dokiman formal ki nou kapab donn Seychelles delegation, ler zot al okenn diskisyon ki annan fer ek sanzman klima. Pandan en rankont, nouvo prezidan ek lezot manm lo bord SIA ti ganny elekte. Avan, prezidan SIA ti Shantana Barbe, ki ti annan en manda 2 an. Son manda in fini e Carl Sibel i nouvo prezidan sa lorganizasyon. In konfirmen ki sanpyona atletik enterskoler sa lannen pou fer Dimans le 17 Zen lo Stad Linite. Sa 42yenm edisyon pou deroul lo menm sistenm parey bann oparavan. Desizyon fini ganny pran pour sa lannen 2018, fer li le 17, Dimans le 17 Zen. OK, well, venue reste parey, e tou bann lezot laranzman osi reste parey, eksepte ke nou pe esey konsidere petet lo kote eliminasyon. OK, sa fwa sa konn konnen, en pe letan fer e bann eliminasyon, i tonm dan semenn legzanmen kot lekol. OK, so nou regard si nou kapab fer bann lekol marye en pe pli boner, setadir en semenn avan, petet selman pour Praslin, La Digue, reste parey, son le 20, sipoze tonm le 20 Avril. E Msye Adrien, ou pe dir mwan le 17, eski prezan i pou reste sa dat, oubyen posibilite pou pran sanzman ankor? Bon kestyon. Ki nou sey fer, nou, bon, nou ganny demande petet pour bouz sa sanpyona, petet a lot dat. Nou'n sey regarde ki fason nou kapab kit li otour le 18, OK? I annan de moman ki mon sipoze pou tonm avan le 18, i annan de moman petet i a tonm de trwa zour apre. Me selman nou pe sey regarde dan semenn festivite, OK, en pe pre avek le 18 Zen. So, i reste ki sa dat i kapab ganny sanze, pa pou en dat fiks parey nou dir. Well, wi, mon pa pe dir ou, enn i pou avan le 18, enn i pou apre. Pa annan dezavantaz oubyen lavantaz pour bann lekol, sa dat sanze koumsa kwa? Well, sa nou ava ekoute ki bann lekol i dir, me selman nou, an term bann organizater, nou fer sir ki nou organize, ki tou bann keksoz ki sipoze garanti ki sa sanpyona i deroul byen, tou ganny met an kwa, ganny prepare, fer byen, e ki tou dimoun i happy a lafen di zour. Distrik Glacis in rekonpans bann dimoun ki dan en fason ou en lot in fer en diferans dan lavi sa kominote. Manm elekte sa distrik, Regina Esparon, in dir ki kontribisyon ki serten dimoun i anmennen dan en kominote i kapab fer bokou dibyen. Glacis an 2017, i enn parmi bann distrik ki tanzantan zot in organiz bann diferan levennman pour zot kominote. Enn parmi ti en lazournen sportiv ant bann diferan kanton. Dan en pti seremoni dan sant sosyal sa distrik Sanmdi swar, manm elekte distrik Glacis, Onorab Regina Esparon, in dir ki letan en kominote i rekonnet bann ki'n fer serten sanzman dan lavi sa kominote, i touzour anmenn serten keksoz an plis dan lavi en lot dimoun. Zot vin bann legzanp pour nou tou. Si ou en ganyan ozordi, se akoz ou'n demontre lakonpasyon, determinasyon, disiplin, e swa dan sa ki ou'n fer, e nou bi se pour ankouraz sa e promouvwar bann tel latitid ki ava ede ranforsi nou kominote lo bann nivo sosyal e spirityel e ed nou fer fas avek bann defi lavi ki nou fer fas avek toulezour. Nou le osi adres bann lezot zabitan e demann zot pour pran sa aktivite koman en premye pa ki nou distrik pe fer pour donn loportinite tou dimoun pour montre zot kapasite e bonn volonte. Dan bann diferan endividi ki ti ganny rekonpanse, se ki konsern bann ansenyan, plizyer zot in fer en diferans dan lavi bann etidyan lekol Glacis, me enn parmi ki pour 46 an, li'n anmenn son kontribisyon dan sa lekol, i pa lot ki Marianne Dubel, ki li aprezan in deside pran son retret, vedir arete avek lekol. 46 an, i pa'n pti git letan. Depi 1972, mon'n konmans travay dan ledikasyon. Mon krwar aprezan in ariv moman pour mwan pas lanmen avek en lot ki pli zenn, akoz mon'n ariv mon ler, mon laz retirement. Dan lasante, Jane Isis in donn 20 an servis dan klinik Glacis. Dan legliz osi, in annan serten mansyon la pour Madanm Catrice Alcindor, ki li, preski dir son lavi antye, in donn son letan dan parwas Sen Zan Batis. Mon remersye Bondye ki ankor donn mwan kouraz pour travay dan sakristi, pour fer plezir Bondye, plezir tou lezot ki pe bezwen mon led. Touzour dan legliz, koleg Madanm Alcindor, Véronique Gendron, li osi in ede dan lavi parwas Sen Zan Batis, legliz Glacis. Lo kote zenn, Sahel Malik, i sa meyer etidyan dan lekol Glacis pour 2017, e pour fiy, Lizzie Victor, i sa meyer etidyan dan lekol Glacis pour lannen 2017. Hillary Joubert, Miss Seychelles 2017, i osi en zabitan Glacis ki dan en fason ou en lot in fer en diferans dan son distrik, osi fer son kominote fyer. Pou remersi nou tou, konman zabitan Glacis, ki pe ede dan en fason ou en lot pou fer Glacis bouz devan. Mersi bokou. Lo kote spor, zonm ki'n touzour deryer foutbol Glacis i pa lot ki lantrener Cliff Nolin, ki an se moman pe travay avek lekip Northern Dynamo. Enportan ki nou tou, annou korpere, annou vini, annou travay, bann la, annou ede. Ozordi nou pei pe fer fas avek en ta fleo, bann fleo sosyal. Si nou asize, si nou koze, nou kritike, nou dir isi, nou dir laba, manrmay i koumsa, i pou enposib pour nou kapab akonpli nou lobzektif. Alor, i enportan ki nou tou, annou unite, nou ava ede pour tir sa bann zenn lo semen. En zabitan Glacis ki li anmenn son soutyen, son kontribisyon atraver pei antye, i pa lot ki Clifford Mondon anba son progranm Make a Child Smile. Pa rod nanryen an retour, pa fer li pour mwan, pour personn, fer li pour Bondye. E zot kapab donn mwan milyon roupi, mon pa pou zanmen aksepte. Ebyen vwala, se la ki nou termin bilten. Mersi pour swiv.